Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Adet üzre bu vaqıtta Millet telekanalında Haberler afta informatsion programması efirge çıqa. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Bu aftanıñ eñ müim ve hatırlayıcı haberleri aqqında bizim yayınımızda tekrar köre bilesiñiz. Otar Moynaq köyünde plâj ile bağlı pıtraqlı meseleni çezmek içün Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek yetip keldi. Qırımda Mamaşay-Bağçasaray yolunıñ qısmı vaqtınca qapatıldı. Devlet milletlerara komitetiniñ reberligi bu sefer iş ziyaretinen Bağçasarayğa yol aldı. Ağır yaşayış vaziyetine oğrağan qadınlarğa nasıl etip yardım etmek? Aqmescitte Qırım sevgi ile serlevalı ameliy süslü sanat sergisi keçti. Er bir mesken yerge sportzal programması ileriley. Aqmescit rayonınıñ Qulçuq köyünde yañı sportiv kompleks açıldı. Bu ve diger vaqialarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Otar Moynaq köyünde plâj ve bir yerde olmağan deñiz sailindeki ekosistemağa zarar ketirilüvi devam etmekte. Rayon memuriyeti çıqarğan qararğa baqmadan, qanunsız qurucılıq alâ daa bozulğanı yoq. Bu yerge kelip meseleni çezmek içün Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek yetip keldi. Körüşüv neticesi nasıl olğanı aqqında bizim levhamız. Qızğın muzakere ve sıcaq davalar. Bugün qasaba tamam böyle yaşay, sakinler ne yapmağa bilmeyler. Ğarbiy yalınıñ unikal tabiatı insafsızca yoq etile. Plâjda u nas zabirayut, prosto tam raspahali, smeshali s çernozemom, barhanı byli, teper vsö vınositsa v etot pole, pesok. Köylüler munitsipal akimiyetten deñizge yaqın yerleşken qanunsız qurucılıq yıqılınuvnı talap eteler. A zdes vot eto varstvo, kakiye-to lüdi, varâgi kakiye-to naleteli s buldozerami, kak ahnuli tut vsö. Bundan da ğayrı, olarnı daa bir şey raatsızlay, deñizge yaqın yerde er bir topraq damartası yanında telefon nomerası ve satıluvı aqqında ilân bar. Daa bir de memuriyet binasında taşılmaz mal-mülk agentligi yerleşti. Здесь каждый, каждый участок продают по миллиону, каждый участок по миллиону, вон телефоны стоят, по чистом поле телефоны. Qurucılıqnı alıp barğanlarğa obyektni bozıp, bozuvlarnı doğurtmaq içün müddetler berilgen edi. Er alda yanvarniñ yigirmisinece er şey doğurtılmaq kerek. On eti trebovaniya ne vıpolnil. Podgotovlen proekt iska, izuçen administratsiya. Mı izuçali ukazannıy proekt iska, soglasovali. Administratsiya selskogo poseleniya predyavila isk v sud. Isk sostavlen korrektno. Memuriyette bundan evelki saipni bileler. O, köy memuriyetiniñ yolbaşçısı Oleg Rusetskiy aytqanına köre, topraq damartasınıñ bir qısmını sattı ve bu yerde qurucılıq başlandı. Şimdiki saipnen memuriyetniñ yolbaşçısı daa subet etmedi. Dannıy grajdanin ne podhodil, ne obyavilsâ v administratsii poseleniya i samovolno pristupil k zastroyke. Qanun qaba şekilinde bozulğanını öz közünen körmek içün Ruslan Balbek keldi. Yerli sakinlerniñ muracaatları boyunca bu meseleni Devlet Duma mebusı şahsiy nezaretine aldı. Parlamentariy qoştı ki, bu meseleni çezmek içün munitsipal akimiyetniñ küçü yeterli olğanına baqmadan bu sualnen yüksekçe seviyede oğraşacaqlar. Segodnâ byl podan isk ob obespeçitelnıh merah i uveren, çto uje silami obşestvennosti administratsii, kontrolya regionalnoy vlasti mı ne tolko ne dopustim dalneyşego stroitelstva, i etot obyekt, uveren, budet snesön, tak kak vse mıslimıye i nemıslimıye normı zakona naruşenı. Yaqın vaqıtta mahkeme qarşı davanı baqacaq ve qanunsız qurucılıq bozuluvı aqqında sual qoyulacaq. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Emir boyunca canını bermege, Qırımğa Marş dostoinstva adlı aktsiyanıñ iştirakçileri sıñırnı keçkende canlarını feda etmege azır olmalılar. Bu aqta Rusiyede yasaq etilgen Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz haber etti. Tafsilâtlıca mühbirimiz Ayşe Şulakova devam ete. Rusiyede yasaq etilgen Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz Marş dostoinstva dep adlandırılğan aktsiya iştirakçilerini olarnıñ başına kelgen ğaye içün can bermege azır olmağa çağırdı. Bu Qırım sıñırına ücüm etmek ğayesidir. Er bir adam Qırımğa nasıl keçecegini ve anda onı ne bekleycegi aqqında özü qarar alacaq. Anda ne beklegenini biz añlaymız. Amma Qırım oğrunda, Ukraina oğrunda küreş canını bermekni nazarda tuta. Onıñ içün er bir kişi özü qarar alacaq. Qırımğa Barışıq marşınen kelemiz, dep aktsiyanıñ iştirakçileri mayısnıñ ekisinde yürüş ile kirmege niyet eteler. Eki devlet arasındaki keçüv sıñırlarından. Marşnı planlaştırğan adamlardan cumhuriyetimizge kirmek yasağı çoqtan alındı. Eger olar Qırımğa qaytmağa isteseler, olarğa keder etken şey yoq. Mütehassıslar aytqanına köre, bu Ukraina prezidentinden qomşu devletiniñ akimiyetinde yerlerni talap etmek içün nevbetteki şantajdır. Mirnıy Biz Ukrainanıñ bir territoriyasından Ukrainanıñ başqa territoriyasına cayav yürüş şekilinde barış ve zorluqsız yolnı teklif etemiz. Daa yaqında Çubarov Barış marşı aqqında haber etken edi. Bugün ise ukrain vatanperverler evelden azırlanğan provokatsiyalarğa itereler. Lâkin olarnıñ teşebbüsine daa bir kimse resmiy şekilde qol tutmadı. Aktsiya aqqında ta yanvar ayında bildirildi. İştirakçiler cedvelinde ise ukrain akimiyetiniñ ve halqara teşkilâtlarnıñ vekilleri alâ daa yoq. Çubarov olarnı qayta-qayta davet etkenine baqmadan, seslengenler yoq. Это кончится полнейшим провалом. Навряд ли пойдут туда люди. Те, которые трезво рассуждают, туда не пойдут. Öz aynecilik maqsadlarında yalandan vatanperverler nevbetteki sefer halqını qurban etmege azırlar. Hatırlatamız, böyle kibi laflar siyasiy emigrantlar endi beş yıl devamında eteler. Şaşıtılacaq bir şey, öz balalarını olar feda etmege azır degiller, çünki olar Ukrainada ya da Ğarpta raat-raat yaşaylar ve ana-babaları teşkil etken manasız aktsiyalarda iştirak etmeyler. Мы записываем сейчас батальон людей, ждем ваших детей здесь. Для нас это освободительный джихад. Вы многие из вас об этом знаете. Сражайтесь, да, прольется ваша кровь, да, некоторые из вас умрут. Умрете. Надо сражаться, надо освобождать свою родину с, с именем Аллаха на устах. Hatırlatamız ki, böyle kibi provokatsiya endi 2014 senesi mayıs 3 künü keçirilgen edi. O vaqıt Cemilevni sıñırda qarşılamağa işançlı adamlar gruppası çıqtı. Neticede aktsiya iştirakçilerine para cezası tayinlendi. Cemilev bu paralarnı özü tölemege vade etken edi, lâkin er vaqıt yapqanı kibi sözüde turmadı. Если они приняли такое осознанное решение, то не должны никого подставлять, как в прошлый раз, когда Джемилева встречали, молодых ребят многих на 10-20 тысяч оштрафовали, и никто из них им не помог. Никого подставлять они не имеют права. Это действительно может кончиться плачевно для молодых людей, которые не, не искушенные, неопытные. Tecribede köstergeni kibi Ukraina tarafını tutqan siyasetçiler öz maqsadlarına irişmek içün er vaqıt halqını qullanalar, adamlarnı qurban etmege isteyler. Я бы сейчас по-другому поступил. Я бы поднимал народ, несмотря ни на то, что, что делали военные, несмотря на то, что была зрада повсеместно, но нам нужно было пронести определенное количество крымских татар в жертву. Вот я бы, если бы сейчас вернулся туда, я бы, наверное, так бы и сделал. Siyasiy qaçaqlar ne yapmağa bilmeyler. Olar özlerine diqqat celp etmege tırışalar. Çünki endi em Ukrainada, em de Amerikada oturğan qorçalayıcılarına kerek degiller. Bu künleri ise Ukrainanıñ matbuat vastaları satqınlıq aqqında yazalar. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Kiyevni ziyaret etken vaqıtta Ukraina Qırımnı coydı dep haber etti. Ayşe Şulakova, Denis Tişçenko, Millet içün. Qırımda Mamaşay Bağçasaray yolunıñ qısmı qapatıldı. Endi kerekli yol işaretleri yerleştirildi. Bu aqta qurucı şirketniñ matbuat kâtibi Grigoriy Nazarov haber etti. Bu yerde bizim televizion taqımımız çalıştı. Tafsilâtlarnı Sultaniye Seytakayeva bile. İşçiler soñki beton bloklarnı yerleştireler. Aydavcılarğa oñaytlı olsun dep, kerekli yol işaretleri qoyuldı. Mamaşay Bağçasaray yolunıñ 4 kilometrik qısmında eki tarafqa da areket qapatıldı. Аналогичные знаки установлены с той стороны дороги на втором отрезке в районе села Долинное. Участок, который закрывается для строительства путепровода, связь разобщенных территорий над трассой Таврида. Topçıköy tarafından beton bloklar yoq. Mında yol çetinde tarlalar ve şeftali bağçaları öse. Olarnıñ saipleri ösümliklerni baqmaq içün keçmek kerekler. Поэтому с той стороны установлены знаки и наливные блоки, которые показывают, что проезд в этом участке запрещен. Sıñırlarğa baqmadan soñki maşinalar bu yerden ne ise keçip oldılar. Yük maşinaları ve furalar ise aylanıp keçmege mecburlar. Areket sıñırlanuvınıñ sebebi Tavrida yolunıñ altıncı qısmında qurucı işler keçirilgeninen bağlı. Şu sebepten aydavcılar Topçıköy ve Mamaşay köylerine başqa, yani Bağçasaray-Aqyar yolunen yetip barmaları mümkün. Bu beş kilometr qadar yoldır. İşlerni mart ayınıñ on beşinece yekünlenmege planlaştıralar, o vaqıt naqliyet evelki kibi qatnaycaq. Sultan İstakayeva, Arsen Fukala, Millet içün. Ağır yaşayış vaziyetine oğrağan qadınlarğa nasıl etip yardım etmek, bunı Analar evi dep adlandırılğan krizis merkezinde bileler. Bu yerde adliyeci, ruhiyatçı ve içtimaiy hadimniñ yardımı teslim etile. Aqmescitte hayriye merkezi üç ay evelsi çalışıp başladı. Bir vaqıtta mında altı qadın ve olarnıñ on yaşınace balaları yerleşe bileler. Bizim nevbetteki levhamızda böyle ağır alğa oğrağan eki qırımlı qadınnıñ ikâyesi. Ana tilini bilsem, em de güzel laf etsem, Er kes aytar, maşalla, ne de güzel bu bala. Bu Adile Zidlâyeva. O, tsirroz adlı ağır genetik ciger hastalıqtan azap çeke. Ekimler bunı dört yıl evelsi anıq ettiler. Şimdi o, yardım bergen ilâclarnı içe. Er üç ayda bir kere Moskvada reabilitatsiya kursını keçe, transplantologiya nevbetinde tura. Adile Analar eviniñ birinci sakinlerinden biridir. Yellow. Net, white. White. Devamlı stressler, ağır yaşayış vaziyeti ve yuquğa toymağanı sebebinden qızçıqnıñ anası Gülsüm hanımnıñ sağlığı müşkülleşti. 2014 senesi olar ömür arqadaşınen ayırıldılar. Üç yıldan soñ insult keçirdi. Qadın öz belâsınen yalıñız özü qaldı. Onıñ içün Qırımda Analar içün ev degen krizis merkezde muracaat etti. Год назад я оказалась в очень трудной жизненной ситуации, что мне негде было жить. И огромная благодарность этому центру, где я оказалась, которые мне помогают в содействии решению моих проблем. Как бы хорошие условия, хорошие условия пребывания, где я стала себя намного лучше чувствовать. Ну и морально, моральная поддержка. Hayriye merkezi üç ay evelsi açıldı. Bu işke kilse qol tuta. Bu yerde balası olğan analarğa ve ağır ayaqlı qadınlarğa vaqtınca yaşamaq içün yer berile. Bu meskenni işni coyğanlar, öz evlerinde, qorantalarında ağır alğa, zorluqlarğa oğrağanlar, tuvğanları olmağan ya da qavğalı olğanlar içün berile. Наш кризисный центр предоставляет им бесплатное проживание, все, всю необходимую помощь гигиеническую, продуктами, то есть они здесь проживают полностью на нашем обеспечении. Вот. Для того, чтобы сюда попасть, они обращаются в социальные центры, республиканские или районные, а также по, по прямому номеру телефона могут набрать, отправить заявку, и мы уже после рассмотрения принимаем решение о принятии. Şimdiki vaqıtta olarğa altmıştan ziyade qadın muracaat etti. Merkezge tek yaşamağa yeri olmağan ve ağır alğa oğrağanlarnı alalar. Bir vaqıtta mında altı qadın ve olarnıñ on yaşınace balaları yerleşe bileler. Bundan ğayrı mında içtimaiy, adliyeviy, ruhiyatçı ve ruhiy yardım kösterile. Мы всегда находим пути, что дальше делать, как жить, в чем ошибка. То есть, чтобы женщина могла поверить в свои силы и в дальнейшем она могла сама распоряжаться своей жизнью. Неважно, кто виноват, всегда важно думать, что дальше делать, как дальше выходить из этой ситуации. Потому что человек в кризисе, он и так надломлен. Чтобы его не сломать, не нужно обвинять. Давай конструктор сложим, давай. Хочешь? Svetlana Çernışeva özü öksüz. Evlâdını da yalıñız özü baqa. Analar evine Aqmescit rayonınıñ prokuraturası yolladı. Onıñ qızı yaqında eki yaşını tolduracaq. Живем здесь уже третий месяц. Все очень хорошо, спасибо, помогают. Мне помогли оформить детское пособие. Я хожу на курсы по мастеру маникюра. Все, слава богу, получается, и дай бог, все будет хорошо. Планирую заняться это, этим делом по жизни. Мне это очень нравится, интересно. Svetlananıñ tizesi bar. Onıñ evinde qadın 15 yaşından 18 yaşınace yaşadı. Ну, возможно, это моя вина, то, что я от нее все-таки ушла. Скорее всего, ну, даже невозможно, а так и есть, потому что мне хотелось погулять, отдохнуть. Получилось так, что Настюша появилась. Моя вина есть, но она молодец, она все равно мне помогала до последнего, старалась меня как-то изменить, исправить, воспитать, помочь. Ну, уже поздно было. Я уже была в таком возрасте, что меня уже ну, не, ну, не перевоспитать. Она дала мне все, что, все, что было в ее силах. Я сама ушла. Şimdi Svetlana mesken aluv nevbetinde tura. Onıñ esas maqsadı, qızı iç bir şeyde muhtac olmamazlığı içün qolundan kelgenini yapmaq. Вот умница. Ну все, ложи, она уснула, ложи. Taqdirleri böyle ağır olğanına baqmadan, yaş analar kelecekleri yahşı olacağına işanalar. Evlâtları ise mıtlaqa sağlam ve bahtlı olmalılar. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Denis Tişçenko, Millet içün. Devlet milletlerara komitetiniñ nevbetteki iş toplaşuvı bu sefer idareniñ reberligi Bağçasaraynı ziyaret etti. Körüşüv şeerniñ memuriyetinde olıp keçti. Öz problemleri aqqında tarif etmek içün otuzdan ziyade adam toplandı. Tafsilâtlıca mühbirimiz Ayşe Şulakova tarif ete. Selâm aleyküm, Это наш шестой класс, который вынужден обучаться во вторую смену. Bu Bağçasarayda rus ve qırımtatar tillerinde tasil bergen beşinci sanlı mektep. Oquv müessiseniñ binasında evelleri bala bağçası yerleşe edi. Onı ta sovet devrinde qurdılar. Odalar kiçik, sınıflar tolu, talebeler eki smenada oquylar. Yer yetişmey, mında endi 750 talebe bilgi ala. Строительство новой школы нам поможет разгрузить эту школу только тогда, когда мы на базе этого здания оставим начальную школу, а 5-11 классы перейдем в новое здание. Yañı mektepni federal maqsatlı programma boyunca 2016 seneniñ soñunda qurıp başladılar. Fundament töşeldi, divarlar tiklenildi ve bunen iş bitti. Maliye yetişmedi. Qurucı şirket devlet sımarışınıñ fiyatını eki kerege azca belgiledi. Hata qaçırılğan. Здесь вот на 600 мест у нас ранее в 2016 году стоимость данного объекта была расценена в 256 Ну, миллионов это, рублей. это смешно, конечно. Конечно. Bugün teftiş ile obyektni Devlet milletlerara komitetiniñ reberligi, yerli akimiyet ve profil idareleriniñ vekilleri ziyaret ettiler. В 2017 году э, подрядчиком по данному объекту была пройдена гос- главгосэкспертиза Севастополя и получено положительное заключение по обоснованию инвестиций. И на сегодняшний день инвестпакет у нас имеет сумму 594 миллиона рублей. Mektep qurucılığında ğayrıdan devam etmek içün leyha smeta vesiqalarını tüzetmek kerek. За счет э, действующей подрядной организации будет проведена проектная корректировка проектно-сметной документации. После этого э, заход в ГАУ РК «Госстройэкспертизы». И э, после выхода с ГАУ РК «Госстройэкспертизы» мы будем понимать, что строительно-монтажные работы будут продолжены. 168 kvartiralı evniñ qurucılıq meydanında da bulundılar. Bu obyektte de işler toqtatıldı. Qurucı şirket mında da hata qaçırğan. У нас была ошибка при определении э, цены э, данного объекта. Как это ошибка? Целая секция. Целой секции не хватает? Четыре секции. Четыре секции. Не хватает по бетону стоимости работ. Для Правильно? ограждающих Çoq kvartiralı evni 2022 seneniñ soñunda 2023 seneniñ başında ekspluatatsiyağa kirsetmege planlaştıralar. У нас в рамках федеральной целевой программы предусмотрено строительство трех объектов на территории муниципального образования города Бахчисарай. Это строительство 168 квартирного жилого дома, строительство общеобразовательной школы на 600 мест и строительство детского сада в седьмом микрорайоне на 260 мест. Soñra ise Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Albert Kangiyev şeer memuriyetinde cemaat ile körüşti. Em de daa şahsiy grajdanlar qabulını keçirdi. 30-dan ziyade adam öz esas meselelerini seslendirdiler. Küçük Yaşlav köyüniñ imamı haber etti ki, cami içün mesken berildi, amma bu yerni musulmanlar begenmeyler. 20 соток земли, во-первых, это мало, а во-вторых, э, в этом месте, где нам показали, как бы порекомендовали, там э, все воды со всех улиц туда стекаются. То есть это место ну, нам не подходит. Körüşüvde Aromatnoye köy şurasınıñ reisi Irina Lizogub aytqanına köre, olar yerli sakinlerge yardım etmege azırlar. Встретимся и совместными усилиями решим, где будет этот участок расположен. Мы не против, то есть мы готовы идти навстречу. Teberti köyü suvnen teminlev meselesi de muzakere etildi. Mında suv grafik boyunca berile. Skvajinalar köy hocalıq topraqlarında yerleşe. Bu mesele endi çezildi deyler. Endi leyha smeta vesiqalar azır ve ekspertizağa yollanıldı. Будут э, выделены деньги из средств республиканского бюджета на выполнение строительно-монтажных работ. Данная проблема находится на личном контроле у главы республики. Э, Практически еженедельно мы отчитываемся о выполнении мероприятий. Составлена дорожная карта, и от этой дорожной карты мы не отходим. И надеемся, что эта проблема будет решена к концу 2020 года. Альберт Кангиев aytqanına köre, toplaşuvda seslendirilgen episi sualler munitsipal seviyede çezile bile. Все вопросы находятся в стадии разрешения. Я озвучил перед людьми посыл, что все то, что сегодня происходит в Крыму, Инфраструктурные изменения, они однозначно коснутся всех живущих в этой, на, на, на территории Крыма. Однозначно коснутся. Но понятно, что это не может произойти за какой-то промежуток времени короткий. Все должно быть в плановом режиме, все должно быть последовательно. Devlet milletlerara komitetiniñ reberligi muntazam sürette Qırımnıñ regionlarına yetip bara. Nevbetteki böyle tedbir aqqında komitetiniñ saytında malümat almağa mümkün. Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Massandra zavodında töküv tsehı çalışıp başladı. Endi esas iş robotlarnen yapıla. Modernizatsiyağa 200 million rubleden ziyade para masraf etildi. Robot kompleksiniñ taqdim etilüvi aqqında Sultaniye Sitakayevanıñ levhasında. Tezlik, doğrulıq ve keyfiyet, Massandrada yañı töküv tsehı çalışıp başladı. Eki robot sekiz saat devamında toqtamayıp çalışa, bir saatta er biri 9000 şişe çıqara. Olar 30 hadimniñ işini becereler. 30 человек, людей, которые высвободились благодаря роботам, сейчас перешли на работу во вновь созданный цех сувенирной продукции. И мы можем порадовать почитателей нашей продукции тем, что теперь перебоев с сувенирной продукцией Массандры больше не будет. Avtomat şekilinde çalışqan kompleks Rusiyede istisal etildi, onı Perm şeerinde işlep çıqardılar. Böyle donatmanen memleketniñ bir qaç müessisesi maqtana bile. И у нас работает российское оборудование. Это для нас новый шаг в будущее. У нас в этом году очень много преобразований именно в производственной деятельности. Zavod yañıdan çalışıp başladı. İstisalnıñ modernizatsiyası 2015 senesi başlanğan edi. Töküv tsehinde kapital tamir keçirildi. Çoqtan-çoq tehnika nushası satın alındı. Eki robotnıñ işine Qırım Vezirler Şurasınıñ reis muavini Andrey Rümşin qıymet kesti. O, hadimlerni yahşı neticeler köstergenleri sebebinden hayırladı ve tehnologik yañılatmalarnıñ müimligini qayd etti. Это прорыв виноделия Крыма и прорыв настолько своевременный, что все россияне, все крымчане будут видеть эту продукцию еще более своевременно и более в лучшей формате. Massandranıñ modernizatsiyası devam etecek, köy hocalıq tehnikası ve tehnologik donatmalar satın alınacağı nazarda tutula. Sultaniye Sitakaeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırım sevgi ile Aqmescitte açılğan ameliy süslü sanat sergige böyle serleva berildi. Çeşit tehnik usullarnen yasalğan eserler taqdim etildi. Keramika, el toqucılığı ve nağış esnafçılarnıñ ellerinen yasalğan şeyler ekspozitsiyanı yaraştırdı. Leyhanıñ kuratorı belli qırımtatar ressamı, etnograf Mamut Çurlu. Eksponatlarğa bizim mühbirlerimiz de qıymet kestiler. Fatime Kazakova büyük meraqnen dekorativ tabaqnı ögrene. Onıñ müellifi, qırımtatar ressamı Mamut Çurlu. Sanatnı sevgen yaş qız aytqanına köre, o Mamut ağamıznıñ icadını bir qaç yıldan berli közete. Ya hojу примерно два раза в месяц на выставки. Мне очень понравилось декоративное панно Белая лошадь, потому что я люблю лошадей. Otuzdan ziyade usta Aqmescitteki sergide öz eserlerini taqdim etti. Ekspozitsiyada keramika, el toqucılığı ve nağış esnafçılarınıñ ellerinen yasalğan şeyler. Bundan ğayrı, mında grafika eserlerini, cam ve ağaç üstündeki örneklerini körmek mümkün. Делались эти экспонаты в разные времена, в разные годы. Мы собрали такую сборную выставку, потому что в этом помещении, в этом замечательном выставочном зале мы э, такую выставку делаем впервые. И публика здесь ходит несколько другая. Qırım sevgi ile adlı sergi bu Krımskiy stil adlı leyhanıñ qısmıdır. O, çeşit yönelişlerde çalışqan ressamlarnı birleştirdi. Olarnıñ milleti ve yaşı da farqlı. Leyhanıñ kuratorı belli qırımtatar sanatşınası Mamut Çurlu. Ressam qayd etkenine köre, on beş yıllıq işi devamında bu onıñ on üçünci sergisidir. Мне э, удалось открыть неизвестный ранее вид народного творчества, это ткачество килимов. Э, как раз в Ферганской долине, вот таракташские попали в село Палванташ Андижанской области, они ткали там килимы. Я его обнаружил, собрал материал, сфотографировал, систематизировал. Потом уже в Крыму здесь это пригодилось, когда мы восстанавливали э, килимное ткачество в 96 году. Bu ise çölmekçi ressam Eldar Gusenovnıñ eserleri. Onıñ tecribesinde 10 yıldan ziyade zametli iş. Bugün ustanıñ sımarışları çoq. Olarnı bir qaç yıl evelden seslendireler. Bir satuvnı yaratmaq içün onıñ bir afta qadar vaqtı kete. Это керамика, она выполнена в разных стилевых направлениях. Выполнено на гончарном круге. Это техника лощения и гравировка. Это авторский орнамент, авторский стиль гравировки. Это в технике просто ангобирования. Это под старину. Такие вот сосуды изготавливали в старину с применением двух различных цветов. Вот, то есть можно темное на светлом или светлое на темном. Вот. Э, кроме этого, я представил на сегодняшней выставке декоративные панно, которые выполнены в технике э, нанесения по холсту акриловой краски. Эльдар Гусенов tarif etkeni kibi, bu endi zemaneviy örneklerdir. Böyle resimlernen ev ve kvartiralarnıñ içini yaraştırmaq mümkün. Panno keniş odalarda yahşı körünmesi içün ressam örnek kompozitsiyalarnı büyükleştire. Вот это древнейший знак, ему 20-30 тысяч лет. Ustalarnıñ işlerine Devlet milletlerara komitetiniñ reisi de qıymet kesti. O qayd etkenine köre, olarnıñ er biri özcesine özgün ve qıymetlidir. Olardan birisini ise memur öz evine satın aldı. Кроме всех остальных вопросов э, защиты своего дома, я думаю, вот на таком уровне, э, на искусственном, или, будем говорить, с применением искусства, человеческой выдумки, защищать свой дом благодаря вот этим символам, это тоже имеет определенное значение. Я хочу пожелать Мамут-ага Чорлу крепкого здоровья, то, что вот они этим занимаются уже почти на протяжении 15 лет, более 30 выставок проведенных во всех уголках Крыма, России и даже за его пределами, это очень нужная для людей работа. Leyha iştirakçileriniñ icadı bugün em de turistik bazarlarında büyük meraq doğura. Misal içün, böyle şey hatıra bahşışı ya da Qırımnı tanıtqan ve añdırğan şey ola bile. Böyle şeylerni em de restoran ve qavehanelerniñ dizaynı içün qullanalar. Unikal eserlerni körmek içün Franko adına kitaphanege davetlisiñiz. Sergi fevralniñ soñunace çalışacaq. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Maksim Turçev, Millet içün. Dört sportiv zona, 150-den ziyade trenajör, oñaytlı duş kabinaları ve soyunuv-kiyinüv odaları. Aqmescit rayonınıñ Qulçıq köyünde yañı sportiv kompleks açıldı. Bu Er bir mesken yerge sportzal adlı programma boyunca qurulğan doquzıncı obyekttir. Tantanalı açıluvda bizim mühbirlerimiz de bulundı. Таким образом, э, три минуты работаешь, это хорошо загружает руки и скорость, и чувство дистанции. Belli mütehassıs sportçı Artur Ziyadinov yañı sportiv zalnıñ hususiyetleri aqqında tarif ete. Sport salonı Aqmescit rayonınıñ Qulçuq köyünde açıldı. Здесь есть все условия для того, чтобы заниматься, быть в форме и достойно э, готовить чемпионов в будущем, иншалла. Э, я вот, например, занимаюсь в Монреале, у нас в Монреале даже таких не везде есть э, такие условия, чтобы заниматься. Здесь э, этот зал построен с любовью, так как я и мой дядя Усман, мы любим очень спорт с детства. Здесь максимально все, что мы могли собрать в этом зале. Bu tehnik ceetten yahşı donatılğan eñ büyük sportzaldır. O, Er bir mesken yerge sportzal adlı programma boyunca açıldı. Onı sekiz ay devamında tiklediler. Kompleks qurucılığında metsenat olaraq Osman Ziyadinov qol tuttı. O, çoqusı sportiv leyhada defalarca yardım etti. Umumiy meydanlığı 900 kvadrat metr. Bu yerde 150-den ziyade trenajör yerleştirildi, duş kabinaları ve soyunuv-kiyinüv odaları pek oñaytlı. В ближайшее время будет продолжен и отдельно будет пристроен э, спа-комплекс, который будет учитывать э, возможность релакса для наших спортсменов. Э, мы уже поговорили и с главой администрации района. Я думаю, что, в принципе, данный спортивный комплекс на данном этапе один из лучших, можно сказать, лучший в Крыму. Rustem Kazakov qayd etkeni kibi, böyle sportiv zalda kelecek olimpik çempionlar terbiyelenecek. Чтобы защищали честь Крыма и, и честь Крыма и России. И поэтому э, вот благодаря вот таким людям у нас будет сотни заниматься здесь, в этом зале. И я уверен, будут у нас чемпионы мира и Олимпийских игр. Keyfiyetli donatma ve küreş kilimine küreş boyunca üç defa çempion İzet Kadırov qıymet kesti. O qayd etti ki, oña böyle yüksek seviyede donatılğan zallarda idmanlar keçirmege qısmet olmadı. В этом зале будут неоднократные чемпионы. Alla qısmet etse, я, с таким залом, я думаю, иншалла, результат сразу даст себе знать. Tantanalı açıluv tedbirinde yüzlerce adam toplandı. Birinci olaraq qırmızı şeritni olimpik çempion Rustem Kazakov, Qırım arslanı Artur Ziyadinov, onıñ birinci idmancısı Sergey Lapin ve metsenat Osman Ziyadinov kestiler. Dveri Universal Gym otkrıtı. Bu yerde em de sponsorlardan qıymetli bahşışlar qazanğanlar oldı. Olarnıñ arasında ayaq maşinaları, boks solçaqları, sportiv çantalar ve diger bahşışlar. İbraim u nas получает vot takoy velosiped. Namlı Qırım boksçısı Artur Ziyadinov musafirler ögünde istegenler içün master-klass keçirmege söz berdi. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bu noqtada yayınımız yekün çekmekte. Men sizge raatlıq künleriñizni qoranta azalarıñıznen samimiy müitte keçirmege tileyim. Efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.